Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениета төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиир. Саха сиригэр аан бастаан телевидение хайдах саҕаламмытай уонна бүгүҥҥү күҥҥэ күөх экраҥҥа кадр кэннигэр үлэлиир дьоммут үлэлэрин хаамыытын туһунан сиһилии билсиһиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бастакы саха телевидениета барыта Москваттан бэстилиэнэ этэргэ дылы гайкатыгар буолтатыгар тиийэ барыта Москваттан кэлэр этэ. Инньэ биһиги телевидениебит Москва телевидениета бастакытынан кини филиалы курдук буолар этэ. Ол ону оҥорбут саамай тэрийбит оҥорбут киһинэн бүгүн хайаан да тиэх тустаахпын. Бу киһи буолар эптиэ. Бу Феодосий Семенович Донской диэн. Бу киһи республика биллэр киһи республика бочуоттаах гражданина буолбута кэнники бу олох улахан үөрээх уох кыһараппа үөрэхтээх киһи баары хоҕа тулаайах киһи бу киһи сэриини эптэ аҕа дойду сэриитин бастакы күнүттэн бүтэһик күнүгэр дэһэрилэспит киһи бу уонна сэриилэһэрин ааһан 4-5 сыллаахха Берлиҥҥэ тиийэн Рейхстаг истиэнэтигэр «Мы из Якутии» диэн суруйар. Ол иһин биһи ити истиэнэбитигэр манна киирэн истэххэ «Мы из Якутии» диэн турар ди сурук. Телевидение бастакы биэриитин саҕана уонча эрэ киһи баар этэ. Телевидение сыһыаннаах киһи диэн. Олортон биир саамай бастыҥнара бу хаама үлэлээбит киһи бу Афанасий Филиппович Федоров диэн. Бу икки киһини бери баара хуоҕа ааттыахпын баҕарабын. Бу режиссербут. Кини Москватааҕы Луначарскай аатынан театральнай институт режиссерскай факультетын бүтэрбит. Чамын өйдүүрбүнэн соҕотох режиссер. Бу киһи Саха театра үлэлиир, онтон буоллаҕына туохтарга Үөһэ Бүлүү театра кэртик үлэлээннэр. Онтон дьэ бу Донуску ыҥыран ылан манна дьэ режиссер буолар. Аан манна туох оҥороллоруй? Спектакльлэри туруораллар. Билэр дьыалатын, бу киһи билэр дьыалатын. Уонна киниэхэ сыһыаннаах дьонноро телевидение директора бу Иван Афанасьевич Петров диэн уруккута культура министрин солбуйааччыта, бу Филиппов диэн эмиэ суруйааччы, Степан Дадаскинов диэн манна уһуннук үлэлээбит эмиэ поэт киһи бар. Диэти дьоннор мустаннар биллэн турар спектакльлэр оҥороллор. Бастакы сэттэ хас сылга түөрт диэн спектакль турараллар. Ити бэкэкканык 9 метрэлээх студияҕа улахан спектакльлары 16 бэйэлэрин спектакльларын турараллар. Бу билигин саха киинэтэ үрдээн сайынна. Биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бастакы саха киинэлэрэ хайдах да диэбитиннэр, туох да диэбитиннэр бу студияҕа оҥоһуллубуттара. Техническая дирекция, конечно, по большому счету начиналась одновременно с началом телевидения, потому что в первую очередь появлялась техника. Был радиокомитет, а телевидения как такового не было, и телевизионное производство начиналось на базе радиоцентра. Появилась техническая служба, естественно, и появились творческие работники. Творческие работники приехали из Москвы, операторы, режиссеры первые, которые учили. Ну, дикторы были тоже и приезжие, и наши местные, ну, а инженеры практически были все свои, начали учиться. С тех пор, конечно, много утекло воды, было ламповое оборудование, черно-белое, потом черно-белое транзисторное оборудование, потом появилось цифровое, постепенно стало появляться цифровое стандартного разрешения. В 2011 году построили вот этот павильон на 300 квадратных метров, и появилось уже телевизионное оборудование стандарта High Definition. Естественно, это меняется все постепенно, меняются камеры, меняются серверы вещательные, записывающие, меняется наш тракт весь. Первое оборудование, которое у нас цветное появилось, это была передвижная телевизионная станция. В 1982 году она пришла к нам после Олимпиады в 80. Сейчас уже третья передвижная станция работает. Телевизионное оборудование постоянно совершенствуется, постоянно меняется. Сейчас мы уже пытаемся работать в стандарте 4К. Но, наверное, основное, что у нас есть, это, наверное, люди. Потому что успеть за оборудованием, осваивать новое оборудование, осваивать новые технологии, это, конечно, основное это инженеры, это те специалисты, которые это оборудование внедряют и которые его ежедневно эксплуатируют. Сегодня у нас есть возможности включения практически из любой точки земного шара по беспроводным технологиям. Наши камеры, наши микрофоны включаются. У нас есть возможность работы по оптическим линиям связи, по внешним спортивным мероприятиям. В частности, мы вещаем игры Дети Азии вот из разных точек города Якутска и из других городов. Был опыт у нас из работы из Нерюнгри, из Мирного, из других городов. IT-технологии у нас сейчас очень мощные. Мы вещаем в интернете, мы раздаем наш сигнал практически на весь земной шар при помощи самых разных технологий, спутниковой и наземные интернет-технологии. И вот это все эксплуатировать, это все поддерживать, это вот наша задача, задача наших специалистов. Биһиги отдел информационных технологий и коммуникаций диэн ааттаах биһиги сүрүн үлэбит диэн НВК үрдүнэн компьютер, оргтехника оннугар өссө биһиги быһа эфир тахсар быһа ситимин тэрийэбит араас выездной тэрээһиннэргэ холобур ыһыах да буоллун спартакиадалар сотору Дети Азии буолуохтаах онно биһиги оборудованиятын быһа эфирдарын барытын хааччыйабыт. Компания иһигэр биһиги ол быһынан информационный безопасность дьарыктанабыт, бухгалтерский учет, информационный системалары эмиэ хааччыйабыт, охранный системалары, видеонаблюдение ол өттүгэр. Биһи отделбытыгар сэттэ киһи үлэлиир, бары инженер профессиялаахтар, высшее образованиелаахтар. Отделбыт 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Ол иннинэ биһи бу саҥа АВИД системаҕа көспүппүт 16 сыллаахха ылбыппыт. Онно от ыйыгар бастакы күнүттэн биһи компаниябыт HD формакка көспүтэ. Онно уже барыта полностью үлэлээбитэ АВИДка. Онно улахан мероприятие буолбута Дети Азии. Онно уже бары үөрэнэн хайаан онно уже үлэлээбиттэрэ. Урут вообще тох архив араас формакка хайы. Ленточный да баар этэ, Betacam да баар этэ, DVCAM той. Билигин эти АВИД кэлэн баран, барыта бу маннык ЛТО кассетаҕа запистанар. Биһи оцифровкалаан бараммыт, сетка быраҕабыт, оны качествотын икки төгүл хайыбыт, отделяйдыбыт. Кыра качествота хаалар сетка, а то үчүгэй качествота уже манна запистанар. Бу носительга холобур икки аҥаартан 6 терабайт дылы объемнаах. Оны биһи манна сылга примерно 105 кассетаны толоробут. Специальный робот бар Oracle LTO диэн ааттаах. Ол кини тоҕуһун кассетаны одновременно хайыр обслуживайдыр. Вот. Оно холобур корреспондент передачатыгар дуу, сюжетыгар дуу архивный материал ылыан баар кыра качестволаах ылар. А так заявка архив суруйдаҕына кинилэр бу кассетаттан восстанавливайдыылар. Робот маны бу номер сканердаан баран булар кассетаны, онно итинтэн нужный передачаны хостуур. НВК «Саха» – это вот наш основной канал, да, он уникальный в стране. Вот, во-первых, он входит, даже не входит, а в общем возглавляет рейтинг региональных телекомпаний по итогам прошлого года, ну и вообще неизменно, да, входит вот в пятерку. Действительно, это уникальный канал, потому что канал круглосуточный, который вещает круглосуточно на родном языке, есть только у нас в Республике Саха-Якутия и в Татарстане. Второй телеканал наш – это Якутия-24, информационный канал, но тоже добавили мы буквально, ну, пару лет назад мы начали добавлять развлекательные проекты, тоже хорошо идет, потому что в чистом виде, конечно, информационное телевидение – это такой, ну, очень нишевый продукт. И надо еще понимать, что мы сейчас конкурируем с интернетом. И, естественно, мы должны предлагать что-то уникальное. Тут, получается, мы немножко берем аудиторию шире, ну, хотим взять шире. То есть на вырост это тот телеканал, который бы рассказывал о Якутии людям, не только живущим здесь, да, не только нашему русскоязычному населению, но и людям, живущим за пределами Якутии. Третий телеканал – это телеканал «Мамонт», телеканал без политики и рекламы, да, он так позиционируется. Там в основном спорт. То есть начинался он как спортивный канал. Вот. И сейчас у нас в планах, ну, давно уже в планах, сделать детский телеканал. Потому что развивать культуру, развивать национальный язык, пуская из виду молодое поколение, не делая ничего для детей, ну, это просто невозможно. Значит, у нас студия 14 метров на 25. Это приблизительно, значит, не совсем они все используются, но используются около 250 квадратных метров. У нас такая специфика, что мы должны все двигать. Для этого нужны люди, для этого нужны колеса, декорации должны быть мобильные, они должны быть не очень тяжелыми. Студия снимается по 4 сторонам. Маленькие бывают стендапы, это которые снимают просто на подиумах. Рабочий день у нас с 6 утра до 10 вечера. И вот в течение этого времени мы меняем декорации до 5 раз. Ну, не всегда только в этой студии, бывает еще 2 студии. Что вот делаем? У нас существует, вот видите, задник, белый фон. Это не просто шторка, вот как называют, да, многие. Во-первых, на ней самой она сможет служить фоном. Она очень хорошо отражает свет. Если ее очень сильно залить светом, кажется, что это белый провал в студии. Под ней черный фон, который тоже является, ну, как декорацией. Это не просто штора или какой-то задник. Это сама по себе может быть декорация. На ней можно снять человека, снять интервью, очень красиво задрапировать, подставить свет. У нас работает бригада художников и художников-установщиков. И также у нас еще есть ребята, которые помогают при установке. Это вот операторы, которые, так сказать, ну, берут на себя такую функцию, помогать, потому что декорации тяжелые многие, где-то поставить, где-то подвинуть. Так мы существуем в этой студии. Буквально днюем и ночуем, потому что иногда бывает, эфиры затягиваются, мы уходим очень поздно, приходим рано. То есть самые первые приезжаем мы и техническая служба. Это вот те, кто открывают студию. Мы включаем свет, включаем наше световое оборудование. Все это начинается с 6 утра. С 6:30 уже начинается трактовая репетиция первого эфира нашего канала. Это «Сана Күн». Кэлэр сылга олунньуга Саҥа күн эфиргэ тахсыбыта 20 сыла буолар. Бу Саҥа күн диэн бу телевизионщикка саамай үчүгэй оскуола. Биһиги биэриибит күн аайы тахсар, сарсыарда сэттэттэн биһиги республика олохтоохторун барыларын уһугуннаран, кинилэргэ үчүгэй настроениены биэрэн, сонун бөҕөтө кэпсээн, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр атаарабыт. Ол иһин буоллаҕына бу манна үлэлиир киһи бастатан туран үлэтин наһаа таптыыр, баҕалаах киһи буолар, элбэх идеялаах, дьону кытары элэккэй, аһаҕас майгылаах киһи. Дьон маннык үксүн үлэлииллэр диэн мин сыаналыыбын. Уонна буоллаҕына билигин быһа эфиргэ үс паара үлэлиир. Ону таһынан алта корреспонденнаахпыт. Корреспонденнар диэн биһиги биэриибитин саамай киэргэтэр, саамай бутутаах дьоннорбут буолаллар. Ону таһынан улуустааҕы корреспонденнарбыт бааллар. Кинилэр биһиги бу бэйэлэрин нэһилиэктэригэр, улуустарыгар баар интэриэһинэй сюжеттары хас күн аайы эмиэ эһиэхэ оҥорон, таҥан, бэлэмнээн, эмиэ саҥа күҥҥэ анаан устан оҥорон ыыталлар. В чем особенности операторов именно нашего республиканского телевидения? Это то, что они работают в различных жанрах. Мы труженики. Труженики есть в любой профессии. Ну и мы также любим свою работу, отдаемся и переносим все трудности, которые сопутствуют нашей профессии. 60 лет большой юбилей не только нашей национальной вещательной компании «Саха», а я бы сказал, что 60 лет такому явлению, как телевидение Якутии в целом. Ведь телевидение Якутии – это не только вот наша родная, да, якутская студия телевидения, а еще и технические средства, например, технический центр, передающий сеть РТРС федеральная, которая занимается распространением телевизионного сигнала, это ведь тоже телевидение. В целом телевидение Якутии – это большой сложный механизм, это раз, и, я бы сказал, большое социальное, общественное явление в целом в культурной, в общественной жизни Якутии. В нашей дирекции эфирного вещания работают 24 режиссера. Обеспечиваем мы 34 проекта. Это только на телеканале НВК Саха. А так у нас наш контент, он идет на два телеканала. Это НВК Саха, телеканал «Мамонт». Это два канала круглосуточного вещания. Сюда входят и прямые эфиры, и творческие беседы, разноформатные проекты, даже реалити-шоу, спортивные трансляции. А в спортивных трансляциях мы регулярно обеспечиваем именно выпускающие бригады. Это ассистент режиссера по титрам, сам непосредственно режиссер, режиссеры-постановщики, плюс еще режиссер повтора. То есть эти 24 человека, помимо 34 проектов таких творческих, да, еще выдают спортивные трансляции. А трансляции у нас бывают два раза в год, то есть они, получается, отрываются от общего производства, а производство у нас ну, по госзаказу получается от сентября по конец июня. И не останавливая процесс именно вот этого госзаказа, мы обеспечиваем трансляцию еще и спорта. Для нас это очень большая нагрузка, но мы стараемся, делаем все в срок, обеспечиваем полностью, значит, два телеканала, как я уже сказала. Ну и от себя хочу добавить, что наш коллектив, я считаю, самый дружный, самый нужный в компании. Потому что без режиссера ни один телепроект, ни одна телепередача не может существовать. Например, прямые эфиры, да, если новый день утренняя передача не выйдет в эфир, да, это вот, ну, для общественности это сродни какой-то, я не знаю, катастрофе. Мы все помним во время путча, когда на телевидении на Первом канале, значит, показывали «Лебединое озеро», у народа была паника. Поэтому если новый день не выйдет в эфир, то мы, получается, эмоциональное состояние республики мы нарушим, эмоциональное спокойствие. Поэтому отношение наших режиссеров к работе, оно всегда очень ответственно. Ну, конечно, бывают разные ситуации, кто-то не выходит, там, допустим, по состоянию здоровья, да, это все экстренно надо быстро искать замену. Прямые эфиры все равно выходят в эфир. И вот эта вот взаимозаменяемость, без ложной скромности, хочу сказать, что только в нашем отделе. Эпизод 8. Сцена общая. Так, сегодня к нам приехал Станислав Дмитриевич Колесов. Проекттарбыт барыта араас туохтаахтар, хайысхалаахтар, араас темалаахтар, редактордарбыт, режиссердарбыт эмиэ биһиэхэ бары тус-туспа буочардаах, тус-туспа көрүүлээх дьоннор, олору кытта олороммут оттон биһиги хайыыбыт тэҥҥэ техническэй эрэ өттүн көрөн буолбакка билигин творческай өттүн эмиэ биһи эмиэ чувствуйдаан, көрөммүт, тэҥҥэ олох маннык киирэн оҥоробут. Бу Авид Проҕа биһи киирбиппит онча сыл буолла. Хас биирдии редактор бэйэтэ туспа проегын уже манна эрдэттэн биһиэхэ бэлэмнээн маннык инжестанар. Ол аата маннык папкаҕа угуллар дии. Ол кэлбитин биһиги редакторы, режиссеры кытта ыламмыт звуктарынан, видеоларынан көрөммүт, титрдарын, эффекттарын барытын барытын тупсаран, оҥорон, эффекттаан, коррекциялаан биэрэбит. Бүтэһик этаба диэн биһиэхэ звукорежиссердарга ыытабыт. Ким даҕаны манна аҕалан биһиэхэ урукку курдук кассета биэрээһин диэн суох. Барыта бу барыта по сети ылабыт, бэйэ-бэйэбитин кытта оннук үлэлэһэбит. Бэлэм звуга оҥоһуллубут проегы уже эфиргэ ыытабыт. Мы находимся в эфирной аппаратной. Это сердце нашей компании, можно сказать. Сюда приходят все сигналы наших аппаратных. Это аппаратные АСБ-1, АСБ-3, АСБ-4, АСБ-5 и также радиоаппаратные. Здесь у нас происходит автоматизация выпуска передач посредством серверов. Сервера у нас резервированы, есть основной сервер, есть резервный сервер. И в случае неполадок, допустим, с одним сервером, инженер Эфирный аппаратный должен незамедлительно перейти на резервное оборудование. Также проверяются плейлисты, проверяются правила инженером, коммутируются источники по потребителям. Какие-то аппаратные бывают нужны какие-то источники, такие как мобильно передающие устройства или оптические, например, как рюкзаки, внешние источники с ПТВС. То биһи бу каналбыт самай тэбэр хүраар кэлэн турабыт сеп. Бу биһи сүрүн студиябыт. Бу көрөөччүлэр билэллэрэ болу Дьокуускайга олорооччулар Орджоникидзе уулуссанан ааһан иһэр дьоннор биһи студиябытын көрүөхтэрин сөп. Манна бу эфир буола турары нигин прямой эфир кэмигэр бу ааһан иһэр дьоннор кэтээн көрүөхтэрин сөп. Осена каналга биһиэхэ 170 тахха киһи үлэлиир, 110 киһитэ Дьокуускайга, 6 таххата филиалларбытыгар үлэлииллэр, биһиэхэ хүрбэ филиаллаахпыт, онно үлэлиир корреспонденнарбыт, оператордарбыт, Опсаны үлэһиттэрбит кыраҕа харахтарынан республикаҕа туох буола турарын, уонна Владивостокка, Москваҕа туох буола турарын Саха сиригэр сыһыннааҕы барытын көрүөхтэрин, уну билиэхтэрин сөп. Онтон билигин булла биһи үлэбитигэр туох хаамай туһалаах буоларый диэн биһиэхэ буллаана техническэй өттүттэн сүрдээх улахан үлэ ыытыллар. Ол иһин рюкзак диэн ааттыыр видеостримердардаахпыт. Ол видеостример көмөтүнэн корреспондент оператордыын ханнык баҕарар точкаҕа тиийэннэр интернет баар сириттэн прямой эфиргэ тахыахтарын сөп. Ол иһин биһиги көрөөччүлэрбит бу улахан федеральный каналлары кытта тэҥҥэ буола турар событияларга бу бириэмэҕэ буола турары олох сойуппакка сонуннары көрөллөр диэн этиэхпин баҕарабын. После чего все желания Да, конечно. Покажешь на камеру. Ото бу студия үлэ киирбит киһи буолла уонна хаамай биир үчүгэйэ диэн бу студия киирэри холобура биһи ханна даҕаны Москваҕа даҕаны Питергэ даҕаны көрдөспөккөбүт барытын үксүн бэйэбит оҕолорбут күүстэринэн киирбитэ манна техническэй дирекция уонна бу бэйэбит режиссердарбыт өҥөлөрүнэн киирэн көрөбүт уонна холобура бу сарсыардааҥҥы биири редактордара кыргыттар Ира Григорьева уонна Катя Винокурова мин манна киирдим эмиэ бу дьиҥэ хуох студия буолла хуох студияҕа киирэн манна үчүгэй баатык диваҥҥа олоруохпун сөп дьиҥнээх телефоннары хайыахпын сөп атын дьоннору көтөрү кэпсэтэн ипсэтэн хайаан маннык абалан курдук буолар буолла дии ТТВ сүлэтэ диэн студия таһыгар үлэлиир. Кини улахан залларга ыһыахтары, стадионнары, спортивнай күрэхтэри көрдөрөбүт иһиэхэ. Вот, онно биһи таххарбытыгар заявка түһэрэллэр, бачча-бачча камера наада диэннэр, аҕыс дуу, алта дуу камера, ол камераны таһаараммыт биһиги сыалбыт сорукпут диэн туруоран, барытын настройкалаан, все батык оҥорон барытын бэлэмниэхтээхпит. Оператор кэлэн уһулла, бүттэ, хомуйдубут, масштабыттан көрөн или за день таххабыт, или кыра туох буоллаҕына за два часа таххабыт. А так күннүттэн, икки күннүттэн таххааччыбыт. Онно бэлэмнэнэбит, уһуннук-уһуннук үлэлиибит онно. Бу массыына хаам ыраах айаннаабыта Кемерово куоракка барбыта. Дети Азии устууппут. Сахалиҥҥа сылдьыбыта, Южно-Сахалинскайга, эмиэ Дети Азии. Хаам улахан проекпыт Дети Азии буолар биһиэнэ. Бу сайын эмиэ буолаары турар, онно эмиэ таккыаҕа үлэлиэҕэ. Бу биһиги отделбытыгар олор үлэлиир инженердэр үрдүк үөрэхтээх буолуохтаахтар, элбэҕи билиэхтээхтэр, хатыахтаахтар, пайкалыахтаахтар уонна үлэлиир олох аккуратнай, чуолкай буолуохтаахтар. Суоппар ахсаана сүүрбэ биир да сүүрбэ икки били диспетчер сүүрбэ икки онно Биһиттэн основной түүннэр үлэлиипа. Дежурный машиналаахпыт. Олор постоянно вот өрөбүлэ түүннэри дьонураабыпа. Сырдырда биэстэр. Үлэбит диэн ненормированный болун үксүн на командировка дьабыт. Бе хаамы ыраах диэн отто бу хахайрыгар массына дьар улустарга барда дьабыт. Сол бар улустарга. Оннотон хаамы ыраапты дети Азия бу кыһын Кемеровского областан кэлбит. Мы работаем с исходным материалом. С утра приходят к нам режиссеры, редактора, корреспонденты, берут флешку. Мы даем, накидаем флешку, они едут на съемки. Со съемок приезжают к нам, приносят нам видео. Мы смотрим это видео в каком формате. Если формат правильный, мы сразу отправляем на монтаж. Если видео отснято не в том формате, с которым мы работаем, мы это видео перекодируем в нужный формат и отправляем для монтажа. Корреспонденты, режиссеры приезжают после командировок, привозят очень много материала. Тогда работы, конечно, намного больше. Работаем с архивным материалом, приносят нам видео на DVD-дисках. Мы также оцифровываем, переводим в нужный формат и отправляем для монтажа. Потом мы работаем с кассетами, со старыми архивными кадрами. Сулууспабытыгар күн бүгүн үс отдел бар. Отдел выпуска, производственный отдел, уонна звукорежиссерский отдел диэн. Ону таһынан өссө туох выпуск отделын иһэр архив үлэһиттэрэ бааллар, производственный отделга дизайнердар бааллар. Архив чаһын ылан эттэххэ, бүтэһик уон сыл ылан эттэххэ, туохха цифра көһүү буолбута, ол цифровизация түмүгүнэн биһи кассеталары оцифровкалаабыппыт, кинопленкалары оцифровкалаабыппыт. Саҥа программнай обеспечениелар киирбиттэрэ Авид диэн уонна саҥа ленточнай архивация технологията киирбитэ. Ону туһанан түмүллүө олорбут Олох аан маҥнайгы хараллаһытар материаллар 1900 сыл бастакы аҥаарынан дасланаллар. Эрээри ол онтуйдарбыт центральное телевидение материаллар бэйэм кинематограф. 60 сыллар бүтүлэриттэн күн бүгүҥҥэ дылы эбиллэн, хараллан, муннуллан ифка киирэн иһэллэр. Телевидение программата нэдиэлэниттэн таххар, бэлэмнээн түмэн отдел выпустарын үлэһиттэрэ оҥороллор. Хас вторник аайы кэлэр нэдиэлэҕэ программа уже бэлэм буолан таххан хаһыаттарга барар. Онтон производственное расписание чэппиэр аайы таххар. Эмиэ производственный отдел үлэһиттэрэ түмэн заявкалары мунньан неделя аайы кэлэр неделя расписание билиминэн таһаараллар. Режиссер кэлэр санаатын маннык характердаах, маннык туохта герой, маннык герой детскай жанровайынан хайда арахсара, хайда хаамыылаах барара. Онно то бэйэбит манна в основном библиотека НВК заказтыыр, подпискалаахпыт. Сток самый онно подписка музыкатын бэйэ уже бэйэн подбордан, бэйэн талан музыка. Ол чисто музыкальный чаагар. Онтон буолла уһуллан кэлбит буолла да били хаанар биир киһи эппитигэр э тугу наада үлэҕэтигэр камера микрофоннаах бутта диэбитигэр оннук буолбах хайдах холобура бу же петличкен куолаһы устар аны бу маны ылаҥҥа передача эмиэ монтажтаммытын кэннэ монтажка иһин биир ыраастанар уонна иһин биир боростуойдук эттэххэ стыктары техническэй өттө элбэх оҥоһуллара дигинэ уонна ол барыта оҥоһуллан ыраастанан монтажтанан озвучивайданан баран ханнара шум ханнара музыка ханнара туох таххан куолаһын долларытааҕын хорох моменнарга онно дьэ ол кэнтин биирдэ барба эфиргэ Ону хорохтор көрөн маан соһуйааччылар холобура бэйэбит да коллегаларбыт диэхэ сөптү. Бу звук атаҥ оҥоһуллары билбэт дьоннор кэлэн көрөн бараннар Одан ыртык оҥоһуллар эбит буолбатта дииллэр биир передачаны хороор манна хас да күнү быһы монтажтыы. Ылларан хаалаан. Онно интэриэһинэй буолла киһи бэйэтэ ыллара аалар маны давай маны маннык гыннахына хороор Редко, конечно, только ну биир эмэ передачаны оҥороммун ол ону ничего оҥордум иин дии аснан ай. Тоһорохторго ол онтун ол момент, конечно, аҕыйах. Урукку кэмнэргэ микрофон аппаратура тиийбэт этэ чааһыгар. Билигин буола цифра элбээн цифровой технология кэллэ. Ол олох үчүгэй дигинэ онно в идеале, конечно, бардын по группам как минимум микрофон туруоран холобура басовойдар туспа, туохтар туспа флейталар духовой туспа туор по инструментам группаларынан туруон буолстар киһи оло үчүгэйдэр устууда но пока билигин биһиэнники ну чугаһаттыбыт тиэхэ. Биэриилэр икки ардыларыгар тахсар кылгас тэттик роликтары бэлэмниибит. Бу роликтарбыт бары тус сыаллаахтар, араас хайысхалаахтар, доруобуйа буоллун, культура буоллун, история буоллун, кэрэ көстүүлээх айылҕабыт буоллун, маны барытын бэлэмнээн, былааннаан, тыыран, оҥорон таһааран эфиргэ тиэрдэбит. Маны таһынан биһиги биэриилэрбит оформлениялаахтар нуучалыы эттэххэ техническай, графическай диэн. Ол онтукайын графическай оформлениетын эмиэ оҥоробут, бэлэмниибит, режиссердар кытары тэҥҥэ үлэлиибит. Ол сыанан биһи үлэбит коллективнай. Хас биирдии киһиттэн наһаа элбэх тутулуктаах. Дьэ, ол иһин наһаа доҕордуу дьоннорбут биһиги. Бэйэбит үлэбитин наһаа таптыыбыт, бэйэ-бэйэбитин наһаа өйдөһөбүт уонна үчүгэй баайытык оннук дьэ былааннаһан кэккэ олороммут токкуйдаан барытын ырытан бараммыт бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр үлэлэрбитин уунан биэрэбит диэн этиэххэ наада. Россияҕа былырыыҥҥы ыл түмүгүнэн саамай үрдүк көрдөрүүлээх регион быһыытынан биллэбит. Бу телесмотрение өттүгэр. Ол курдук биһиги хайааммыт улларытаммыт, хаҥаны киллэрэммит, көрбөт проекттары хабаммыт, билигин отуттан тахха проектаахпыт. Хаҥа продюсерскай телевидение диэҥҥэ көһө атыыбыт, ол курдук продюсерскай проекттар бааллар. Ылын аайы буолар холобур ырыа күрэҕэ баар, эн сулускун диэн, үҥкүү күрэҕэ баар, үҥкүүлээ диэн. Итилэр уже постоянно сыл аайы кэлэ турар проекттар арыыга баар, сайын уһуллар уонна кыһын көстөр. Айан сплав диэн бу Березин Максим проега баар, ити уже биһиэхэ үһүс сылларын буолар көстөр проекттар буолаллар. Сериалы наһаа сөбүлээн көрөллөр. Биһиги көрөөччүлэрбит ол иһин биһиги сылга түөрт сериалы устабыт диэн планнаахпыт. Ону былааннааммыт үлэлии сылдьабыт, устаммыт таһаарабыт сыл аайын. Өссө былырыын ону түһэммит художественный киинэ устаммыт кинотеатрга таһаарбыппыт. Олус үчүгэйдик, таһаарыылаахтык барбыта. Бу биһиги көрөөччүлэрбит буоллаҕынан хаамай сөбүлээн көрөр биэриилэринэн саҥа күн буолар. Уонна киэһээҥҥи солуннар уонна бу сериалбыт ханнык да бириэмэҕэ турдун олус үчүгэйдик көрөллөр куоракка да буоллун, улуустарга да буоллун. Билигин биһиги сулууспабытыгар 16 үлэһиттээхпит. Биһиэхэ манна киирэллэр режиссердар, оператордар, сценаристар уонна продюсердар бааллар. Опциянан сериалы устууну сөргүтүү, тон хаҥалыы били устуу 2017 сыллаахтан саҕаламмыта, ааспыт ааспат амтана диэн сериалтан Дана Сарт сценарийынан Марина Платонова устубут киинэтиттэн хаҕаламмыта. Ол кэнниттэн Сүлүһүннээх таптал диэн эмиэ Дана Сарт айымньытынан Лена Эверстова устубута. Ол кэнниттэн дьэ бу туһунан сулууспа тэрийэр тоҕоостоох эбит диэн санааттан биһиги салайааччыларбыт маннык сулууспаны тэрийбиттэрэ. Онно мин салайааччынан ананаммын бу үлэлии хамсыы сылдьабыт күн бүгүҥҥэ диэри. Биһиги сылга түөрт проегы таһаарабыт. Бу сыллар тухары иһин араас жанрга холонон үлэлээтибит. Ол курдук холобур көннөрү сериал эрэ диэн буолбакка ситком да жанрга, скетчком диэн жанрдарга эмиэ холонон үлэлээппит. Биһиги 16-лыы сериялаах үлэлэри оҥоробут. Быһа холоон хронометраһа биир сериябыт 38 мүнүүтэлээх оҥоробут. Биир сериал устууга хас да киһи үлэлиир. Биһиги эрэ сулууспабытыттан буолбакка, бу дирекцияттан эмиэ хаамай тутаах дьоммут звукооператор, звукорежиссер биһиги үлэбитигэр кыттыһаллар. Ону кытта бу съемочнай площадкаҕа бэйэбититтэн икки оператор, режиссер уонна линейный продюсер сылдьаллар. Онтон уһуллан бүппүтүн кэнниттэн дьэ бу эмиэ таҥыыта диэн буолар монтааһа олус сыралаах, уустук үлэ. Манна режиссеры кытта тэҥҥэ дьэ звукорежиссер үлэлииллэр. Уонна биһиги бэйэбитигэр графист дизайнердаахпыт Вячеслав Игнатьев кини цветокоррекциятын, графикатын оҥорон биэрэр. Онон быһа холоон биир сериал олох уһуннук оҥоһуллар. Дьиҥинэ оттон Биһиги түргэнник оҥоро сатыыбыт, ол эрээри объеммут улахан соҕус, бу 16 серияны бартын таҥан таһааран, устуутун эмиэ уһун соҕустук барар уонна бу таҥыытыттан үлэтэ элбэх сериал оҥоруу. Оттон биһиги сериалларбытын кыһыҥҥы киэһэлэргэ көрөөччүлэрбитигэр таһааран сэргэхситэрдии онно былааннаан оҥоробут. Бэйэбит сезоммут балтынньы ыйтан хаҕаланар, алтынньыттан. Быйылгы сезоҥҥа биһиги түөрт сериалы таһаарарыбыт бэлэмнии сылдьабыт. Ол курдук үс үлэбит бүтэн сороҕо бу монтажтана сылдьар, уонна биир үлэбит өссө даҕаны съемката бүтэ илик. Саха телевидениетигэр Бэнньэнньик, оптуорунньук, сэрдэ, чэппиэр күн Талбан уонна олох үөһүгэр диэн общественно-политическай биэриилэр киэһэ тахсаллар. Бу биэриилэр биир чаас курдук быһа эпииргэ көстөллөр. Маны бэлэмниир редактордар, опыттаах редактор Талбаны Марина Владимировна Трофимова таһаарар. Кини үлэлээбит редактор биһиэхэ. Бу иннигэр Нам студиятыгар, Хаҥалас студиятыгар салайааччынан кинилэргэ историческай биэриилэри наһаа үчүгдүк оҥорор талааннаах. Бэйэтэ туһунан көрүүлээх, истиилээх. Бу редактор биэриини оҥороро диэн киниттэн олус элбэх тутулуктаах. Ол курдук хас нэдиэлэ аайы теманы көрдөөн, булаан, ол онно кэлиэхтээх ыалдьыттарын, дьоруойдарын ыҥыран, ыйытыыларын бэлэмнээн, бу биэрии тахсарыгар кини барытыгар эппиэттиир. Ону тэҥэ студияҕа тиийэн киэһэ биэриини таһаарар. Талбан иккитэ тахсар уонна олох үөһүгэр биэриини мин таһаарабын. Оптуорунньук чэппиэр күннэргэ. Общественно-политическай биэрии буолан хабар темабыт наһаа элбэх. Холобура, республика политикатыттан саҕалаан общественно-политическай олоҕуттан саҕалаан культура, тыа хаһаайыстыбата, үөрэх, туох баар бу кыһалҕалаах боппуруостары, актуальнай темалары бүгүн буолар олох үөһүгэр көстөр үлэлиир хамсыыр дьону сырдатар аналлаах биэриилэр буолаллар. Үлэ күнүгэр сырдыттан киэһэҥҥэ диэри тохтоло суох бу быһа эфирдэрбит элбэхтэр. Ити сырдаһаҥы күммүт, күнүс эйгэбит, киэһэ талбан олох үөһүгэр биэриилэр ити бу биир күн иһигэр холобура көрөөччү күнү быһа олордоҕуна элбэх иһитиннэриини ылар. Уонна сырда холобура бу бүгүн маннык тэрээһин буолар диэн курдук истиэн сөп. Күнүс ол тэрээһинтэн, ол сүбэттэн-аматтан ылыныан сөп, онтон киэһэ дьэ тэҥҥэ ырытыһыан сөп диэн. Кыттыһан, бэйэтин ыйытыытын биэрэн, санаатын этэн диэн. Быһа эфир диэн биһиэхэ долгутуулаах буоллаҕа дии. Дьиҥинэн наһаа күүстээх стресскэ үһүлэлиибит. Бу камераларбыт биһиэхэ хас биирдиибит олох били улахан сыал буолан буллахпыт дии. Манна төһөлөөх элбэх мөлүйүөнүнэн харах биһини көрөн олорорун холобура санаатахха киһи этэргэ толлор курдук, куттанар курдук, ол гынан баран быһа эфиргэ үлэлиир буоллаххына, эн эппиэтинэһин баарын олох тута өйдүү түһэҕин. Бэл ыалдьан олорор бу камера холбонно бүттэ барта аһалар. Быһа эфир тыыннаах бэйэтэ туспа. Биһи записка мөллүбүт. Ол гынан баран быһа эфиртэн ордук үчүгэй көрүҥ олох ох. Көрөөччү бэл тыынара иһиллэр, кини тугу ханыы олороро биллэр курдук бу камера нөҥүө. Оттон дьиэҕэ олорон көрдөххө холобура бу кэлбит ыалдьыт долгуйара, эбэтэр ыытааччы бэйэтин долгутуута туруга барыта чобатык көстө турар буолан. Телевидение үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан биһиги саамай сүрүн сылбыт сурукпуттан оттон саха тылын, төрөөбүт тылбытын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдии уонна сайыннарыы диэн сүрүн биир олох кыһыл маннык утах устун барар сүрүн сорукпут буолар. Ол иһин холобура хас биирдии хаҥырар ыытааччы, ыалдьыт төһө кылларынан биһи төрөөбүт тылбытын хаҥырыахтаахпыт уонна төрөөбүт тылбытын дьоммутугар эргэбитигэр тиэрдиэхтээхпит. Тылбыт нөҥүө биһи үгэспит, култуурабыт, күннээҕи олохпут бу барыта биһиэхэ экранмытыгар, биһиэхэ аналбытыгар көстөр. Мин биир бэйэм үлэбин наһаа сөбүлүүн астынабын. Тоҕо диэтэххэ, бу 60 сыл устата төһөлөөх элбэх киһи үлэлээн ааспыта буолуой, төһөлөөх элбэх дьон кутун-сүрүн туппут сулустара манна кэлэн саҥаран-иҥэрэн барбыттар. Кинилэр олохторун, кинилэр үлэлэрин, кинилэр оҥорбуттарын салҕаан биһиги бу үлэлии сылдьарбыт уонна өссө салгыы кэлэр көлүөнэ тиэрдэрбит олус холобура биһиэхэ дьолбут дьаһан. Дойду үрдүнэн биһиги саамай көрүллэр ханаал диэн. Ол аата биһиги көрөөччүнү кытта быстыспат ситиммит наһаа күүстээх. Ити эфирдэргэ да көхтөөхтүк кыттыылара буоллун. Маннык араас акциялары ыытаммыт көрөөччүнү кытта көрсүһэ бардахпытына бэйэлэрин санааларын этиилэрэ буоллун. Биһиги ити рейтини көрөммүт хайа ханаалы, хайа биэриини ханнык чаас курдук чуолаан сөбүлээн көрөллөрүн кытта көрөр кыахтанабыт. Инньэ гынан били көрөөччүнү кытта ситиммит баар буолан, кинилэр сөбүлээбэтэхтэрин тута этэллэр. Ону биһи ылынаммыт көннөрөбүт, эбэтэр сөбүлээбиттэрин, хайҕаабыттарын этэр буоланнар, онтон кынаттанаммыт өссө салгыһайдыбыт. Үргзяк диэн аттыыбыт. Бу интернетинэн үлэлиир, хастаҕаны симкалаах, ону холбооммут дьэһибээскэ тахсабыт. Ханна даҕаны дьоннорох дьоннор этээччилэр дьэ бу камераҕытын уокка холбуугут то эҥин диэччилэр ону уок кэйэн холбоммот барыта бу аныгы үйэ техниката буолан интернетынан. Бу халлаантан сибээһи ылан туран үлэлиир. Идея создания детского вещания э, планировалась давно. Э, это дело э, развивали да, и Дарья Павловна Ермолаева, и Лена Петровна Керемясова, поэтому мы продолжаем это дело. Очень активно работает в этом направлении наш учитель Нина Прокопьевна Харитонова, которая сейчас работает над лицензией и запуском детского канала, поэтому перспективы очень большие. В 2017 году компания вообще начала вот заниматься переводом и дублированием больших анимационных мультфильмов. Мы продолжаем это дело. Но задачи стоят большие. 2 года назад мы начали уже рисовать собственный мультфильм, который производится вот здесь, в НВК «Саха». Выпустили 20-серийный анимационный фильм, да, это сериал «Токо». Персонаж очень полюбился нашим детям. И работают не только вот профессиональная команда художников-аниматоров, но и все наши звезды, популярные медийные личности. Да, это певцы, это и артисты театра, которые занимаются озвучиванием этих персонажей. Параллельно ведется также, продолжается работа по дублированию мультфильмов и переводу. Активно ведется работа с большими компаниями российскими, которые работают на мировой рынок. Это очень сложный процесс, потому как заинтересовать, вот именно мы же регион, и заинтересовать очень сложно, да, поскольку они работают с большими суммами, с большой аудиторией целевой, и мы вот в течение практически нескольких месяцев вели переговоры, да, убеждали, что мы теряем язык, наши дети смотрят российский контент, потребляют социальные сети, да, и мы не только язык теряем, вместе с языком теряем и вообще нашу традицию и культуру. И поэтому работа такая мощная, стратегия написанная, и мы хотим, чтобы через любимых персонажей дети учили язык, дети любили свой язык, и чтобы этот наш якутский язык был трендовым, модным и популярным. Мы еще к 60-летию якутского телевидения проведем большой фестиваль, первый республиканский фестиваль якутской анимации, где примут участие и все студии, которые работают на территории Республики Саха-Якутия. Целью не только показать, презентовать наши продукты, но и выявить новые таланты, увидеть новые идеи и новые анимационные продукты. Биһиги компания бу туох баар үлэтин саамай сырдатааччы, тарҕатааччы, дьон көрүүтүгэр таһарааччы биһи буолабыт. Ол иһин компания туох баар салааларын, отделларын, режиссердарын, проекттарын салайааччыларын, автордарын кытары бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Ону таһынан биһиги Чохоон диэн туспа ити мультиктары оҥорор эмиэ бэйэбит испитиэр отдел курдуктаахпыт. Кинилэр эмиэ 19 хүрбэ сыллаахтан саҕалааннар оҕолорго аналлаах тэттик биэриилэри уонна мультиктары бэйэлэрэ оҥорон уруһуйдаан таһараллар. Ону эмиэ туспа YouTube каналга киирэн иһэр. Быйылгаттан биир саҥа сүрээммит диэн бу компания таһаарар мобильнай сыһыарыытын бэйэбит оҥорон чочуйан таһаардыбыт. Уонна онтойбутун хаҥатааһыҥҥа, тупсарыыга үлэлиибит. Онно эмиэ туох баар биэриилэри, сериаллары, киинэлэри эмиэ угуунан биһиги службабыт дьарыктанар. НВК сыһыарыы барыбытын түмэр. Мин санаабар биһиги оттон сүрүн ситиһиибит диэн бүгүн күннээххэ сахалыы тыллаах дьоннор бука бары биһиги телевидениебытын чугас доҕор, атас оҥостубуттара. Хас биирдии саха киһитэ биһиги телевидениебытын кытта бэйэтин олоҕун сибээстиирэ мин санаабар бу биһиги улахан ситиһиибит буолар. Телевидениебыт кабель эфир нөҥүө Саха сиригэр эрэ көстөн Саха сирин дьонун-сэргэтин барытын бииргэ түмэр эбит буоллаҕына, интернет ситимин нөҥүө биһиги билигин аан дойдуга барытыгар көстөбүт. Онон бу аан дойдуга олорор саха дьоно-сэргэтэ биһигини барытын бары көрөн олороллор. Урут биһиги Саха сирин олохтоохторун барытын холбуу түмэ тутабыт диир буоллахпытына, билигин туох баар сахалары дойдубутуттан көһөн барбыт сахалары барытын түмэн олорор компания буолабыт. Онон бу 60 сыл иһигэр биһи компаниябытыгар үтүгэннээх элбэх дьоннор үлэлээн ааспыттара, хас даҕаны көлүөнэ үлэһиттэр үлэлээн аастылар. Бу кинилэр оттон туох баар бэйэлэрин өйдөрүн, санааларын, билиилэрин барытын ууран тураннар саха телевидениета бигэ туруктаах буоларыгар, күүскэ кэтаҕар турарыгар бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. Биллэн туран, биһиги бу маннык юбилейдаах күммүтүгэр бары кинилэри барыларын ахтабыт, саныыбыт, оннуттан ис сүрэхпиттэн махтанабыт кинилэргэ. Оннуттан биһиги билигин үлэлии сылдьар көлүөнэ маннык элбэх киһи үлэлээн ааспытын кэнниттэн куһаҕаннык үлэлиир бырааппыт суох диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги бүгүн ис сүрэхпиттэн махтанабыт, оннуттан телевидение 60 сылынан эҕэрдэлиибит. Хас биирдии көрөөччүбүтүгэр анааммыт биһиги үлэлиибит, хас биирдии көрөөччү туһугар биһиги кыһаллабыт, оннуттан өссө үүнэ, сайда, тупсан иһиэхпит диэн тылбытын этэбит. Бука барыгытын телевидение 60 сыллаах юбилейынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги аҕа көлүөнэбит 60 сылынан түөр саҕалаабыт буоллаҕына, күн бүгүн олох тэтимигэр сөп түбэһэн саха телевидениетэ үлэлиир хамсыыр. Онон кинилэргэ бары үчүгэйи, үйэлээҕи, үтүөнү баҕарабын. Күндү коллегаларбын, үлэһиттэрбин, биир дьоннорбун, режиссердарбын, барыгытын үчүгэй бу телевидениебит үлэлиир сирбит 60 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Барыгытыгар дьолу, соргуну уонна үлэҕитин таптаан, сөбүлээн, биһи бары манна таптыыр үлэлээх, сөбүлүүр үлэлээх дьоммут. Биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитин, бэйэм коллегаларбын 60 телесезонунан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Эһиги баар буолаҥҥыт, биһиги өссө күүскэ үлэлээммит, толкуйдааммыт, саҥа проекттары айа-тута сылдьабыт. Өрүүтүн биһини кытта бииргэ буолун, биһиги эһигини үөрдэ-көтүтэ туруохпут. Наша НВК СХ, она является как бы колыбелью всего большого этого явления якутской студии телевидения. Поэтому я сам очень горд, очень рад, что я являюсь этой частицей. И всех поздравляю с этим большим юбилеем. Создаются новые каналы, открываются новые филиалы, компания растет, но тем не менее вот эта вот такая теплая семейная какая-то вот такая атмосфера, она сохраняется. Поэтому вот, мне кажется, это очень важно. Поэтому вот сотрудникам компании, да, я желаю вот это вот сохранить. И поэтому, ну вот как семью, как близких, поздравляю всех, конечно, вот с такой очень важной для нас, для всех датой. Тапталлаах тэрилтэм иккис дьиэм диэхэ 60 сыллаах юбилейынан бииргэ үлэлиир дьоммор, телевизорынан көрөөччүлэргэ, биһигиттэн улахан улахан эҕэрдэ, звукорежиссердартан, өссө да хайда туруоххайын, өссө да оттон үлэбит тупса турдун. Всем желаю творческих успехов и всех поздравляю с юбилеем нашего якутского телевидения. Поздравить хочется всех, всех творческих работников, всех технических работников с этим юбилеем. Ну и, конечно, телезрителей, потому что мы работаем в первую очередь для телезрителей. Поэтому праздник это, наверное, наш общий. Түгэнинэн туһанан телевидение 60 сааһын туолбутунан биир идэлээхтэрбин итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха телевидениета юбилейынан барыгытын эҕэрдэлиибин, коллегаларбын эҕэрдэлиибин, үлэлээн ааспыт бэтэрээннэри эҕэрдэлиибин, үлэлии сылдьар бу коллегаларбын наһаа таптыыбын уонна барыларыгар тус олохторугар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, эҕэрдэбитин ыытабыт бу юбилейбитинэн. Онон биһи үлэлии сылдьыбыт дьоммутугар, бэтэрээннэрбит буоллун, биһиэхэ наһаа элбэх киһи кылгас да кэмҥэ үлэлээн баран барар, ол гынан баран иһин бит төннөллөр дуу, эбэтэр ахталлар дуу, чэ, телевидение бэйэтинник туспа эйгэлээх. Ол иһин биһиги бу телевидение сыһыаннаах дьону, эбэтэр телевидение нөҥүө олохторугар туох эрэ сыһыаннаах буоллахтарына ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт.